Oh, alfashiko baka. Zay. Azajano bokazy. Za ko rô tegna tsy akeritreritrinahy zegny e. Oa, raha nanakory zala izy tokony rô velon-tegna. Izy baka kedy Covid zegny fô. Pôsy vide raha tegna mampiasa loha zahay. Izy ko pôsy vide zegny tovizagny e. Izy ko magnanjegna fitra raha to e. Alô zarafa malô e. Tsy magnino alô e. Bola, sisi, o fantasma, se mete feio, gira
itiavana kasibosy. Manitriky bagnanahy. By Studio Kork.